Hérna Gylfi, þú fegst nýjan stjóri á Svansi í gær, Bob Bradley. Hvernig leggst það í? Bara ágætlega. Þetta erfitt að segja eitthvað hann fyrir maður eru hittan og tekið nokkra æfingar með honum. En ég hef spurt nokkra strákanum sem var að spila á Skandinavíu og þeir tekið svolítið til hans í gegnum stabi. Og þeir hafa heilt bara fína hluti, þannig að vonandi er hann góður stjóri og með góður hugmyndir. Þetta lág svona í loftinu að Gudelin myndi fara, var ekki erfitt að spila við þær aðstæður svona, maður bara tímaspursmál hvernig hann færi? Já og nei, þetta er bara það mikil umfyllunum liði og sérstaklega stjórun. Ég hefur ekki rosalega vel í síðustu leikjum, þótt að kannski prógrammi hefur verið frekar erfitt hjá okkur síðustu vikur, en hérna, svo sem leikmennin, við reynum alltaf að vinna hvernig einasta leik sem við förum í, þannig sé það breytist þetta. Takk er liður hverju um helgina, áttu þið meira skilið þar? Í fyrra áleik þá fannst mér við vera betri, en í seinni áleik þá voru Liverpool mikið betri, en það eru oftast þannig í fótbolta og fara það sem þú átt skilið. Og ég held að Liverpool hafi verið bara meiri getu og betri sóknarlega til að vinna leikinn, þannig að ég held að þeir hafi svona átt að skilið þótt að við vorum klaufar í sérstaklega í seinna markinu þegar hafi skorað úr vítinu. Það er tekið á andlega svona, hversu erfið þessi byrjun hefur verið hjá okkur? Nei, við vorum í mjög slæmum málum í fyrra þegar við unnum ekki leik í 7-8 leik í röð, þannig að það var erfitt. En þetta er allan ekki ennþá, það var ekkert sem er í líkingu við það. Það er nú eftir að tímabilinu og eins og það komið nýju stjóri, þannig að vonandi fara hlutinu að breytast. Skrifandi nýjan samningi í sumar, bjóstu þið að liðið myndi gera meira á leikmannamarkaðinu? Já og nei, ég veit að ræti við eigendurnar hvað framhaldi yrði og hinna, hvað planið að þeim væri. Ég veit að bjóst maður kannski við að myndu koma með 1-2 leikmenn í viðbót. Þótt ég hefði svona nokkurn veginn vita að það hefði verið að tala við báða strækjarnir sem komin. En þetta er gríðulega missa það leikmenn sem við gerum og kannski koma 1-2 leikmenn inn í janúarglugganum. Tveir frammeyrar frá Spáni, Borja Barstón og Fernando Llorente, hvernig að spila með þeim? Þeir eru auðvitað mjög góðir, ólíki leikmenn. Llorente eru auðvitað mikið stærri og sterkari leikmaður sem er kannski á minni hreyfingu en Barstón. Hann er meira leikmaður sem leipur inn fyrir varninnar og meiri hreyfingu á honum. En hérna, tveir mjög góða leikmenn og vonandi nýtast þeir okkur vel í veður. Þú ert að stilla núna fókusinn á landsliðið, hvernig ferðið inn í þetta verkefni? Hvað er þið? Auðvitað tveir heimaleiki sem væri frábært að vinna. Tveir svona mismunandi en báðir mjög erfiði leikir. Finnan er vera kannski minna með boltan en Tyrkinir gera og þeir kannski leggjast meira tilbaka. En síðan eru Tyrkinir þeir eftir að sækja mikið meira og vera meiri pressað okkur þar. En bara tveir erfiði leikir og ef við náum 4-6 stigum í þessum leikum þá var þetta mjög gott. Og tala skildu sigur á móti Finnum? Já, þetta er á heimavelli. Við erum ekki trættið að segja það að við viljum vinna leikinn, en þetta verður gríðarlega erfitt. Þeir eru að vera að spila ágætis vörn á móti mjög góðan liðan. Þeir eru að vera að velja erfiða andstæðinga, Þýskaland og Belgíu og ég held Ítalíu líka í síðasta leikjum. Og það er reynst nokkuð erfitt fyrir stóru liðina að brjóta hann niður. Þetta verður erfiða leikur. Meiðsli í hópnum, hefur það mikil áhrif? Það hefur þetta alltaf áhrif. Við erum ekki með stærsta hóp í heimi, en ég fyrir við sem það að strákunni sem hafa verið að koma inn bæði inn í hópi núna og þeir sem hafa verið að bíða eftir tækifærum og eru búin að vera betnir í síðasta leikinn, þeir eru meir en tilbúnir að koma inn í verkefni núna og standa sig vel. Heimir, hefur talað um að hann hafi tekið eftir þyngsli í leikmönnum eftir sumarið EM. Hefur þú fundið fyrir þetta að vera erfiðar að keyra sig aftur upp á svona meiri þyngsli? Já, þetta tók mig persónulega. Fyrstu 2-3 leikina í deildinni að bara fá að komast í fulla leikæfingu. Þetta við vorum búin að vera æfi í 3-4 viku þegar fyrsti leikurinn í deildinni kom. Svo þetta var svona riðlega aðeins sumarfríun og pre-season hjá okkur úti, en við erum allir í, held ég, topp standi núna.